Jesu. Yabulela kakhulu mhlekazi. Udotabelelayo andinanto ndingenawe. Oh mhlekazi. Wena uzinto zonke kimi. Siyabonga. Jehova namandla. You are everything to me. El Shaddai. Ukuchilakelwa ilonti yodwa. Ngoselilungisa. Ukuchilakelwa ilonyaniso yodwa. Yeba nguwe wedwa. Omele uba ube kuko konke. Uwomele ube ngumanelisi omphefumulo wami. Ngiyabonga kakhulu Jesu egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha elingcwele. Tata lo mzuzu ndinikeza imbeko kotata befundisi bonke abakhona, otata nomama befundisi, omama, obhuti nosisi, abantwana abancinane egameni lenkosi yami uJesu Kristu, amen. Ndizalwa kwamdludlu, ndisindisiwe uYesu Kristu oyinkosi nomsindisi wempilo yami. Ndisenguye umntwana kaThixo. Ubabalo lwenkosi uJesu lusandanele. Ndiyabonga ke into yobana nami namhlanje ndisekulo mzimba. Ndisanikezwe ithuba lokuba ndibhetherise ubomi bam buye bumfuza uJesu egameni lenkosi enguYesu Kristu. Sizawufumana izwi kafutshane, incwadi ezibembini, incwadi yabagwebi nencwadi kaYoshua. Abagwebi chapter number 17 verse 1 to 3. Incwadi kaJoshua chapter number 6 verse number 17 and 18. Incwadi yabagwebi chapter number 17 verse number 1 to 3. Incwadi kaYoshua chapter number 6 verse number 17 and 18. Egameni lenkosi enguJesu Kristu waseNazaretha singa thingi yena awo mihle yo sengathi ngingaba nawo umzuzu nayo Jesu
ufisa kwami konke ufisa kwami chapter number 17 verse number 1 ndiyoqala endihalela ukuyicela uzamfihlela phansi siswami Nkosi kakhulu endihalela ukuyitsho into ethi xa uSathana esazi into yokokuba isono endiye ndasenza sinomphumela ongakanani undigcina kule ndawo yokungasiguqukeli. Xa eye wayibona uba esisono ndizifake kuso sisono esinomphumela ongakanani undigcina kule ndawo yoba ndingasiguqukeli ngenxa yokuba esithembe le nto yokokuba kunomvuzo, kune-punishment, kunesiqhamo, kunentusi endiyisengayo ngenxa yeso sono ndingekasiguqukeli. You see, xa iBhayibhile siyifunda sifumana into ethi kukhona izono esizenzayo sawukuba sisindiswa kulunge. Kube khona izono esizenzayo esithi sesisindisiwe sidinga uba sibe nento esiyenzayo even after sisindisiwe. Nisahamba nami bangcwaliswa. Now isono endithenda kusenza ndasindiswa kwalunga both ezulwini nasemhlabeni asinangozi that much xa ndisiguqukela. But isono endithenda senza ndathi sele ndisindisiwe kodwa indima yokuguquka after sendixhome izandla andayihamba, eso sono siyingozi ngakumbi. Ngenxa yale ndawo yokuba umvuzo waso okanye i-consequence yokuba ndasixhamla isemi ijinga phezu kwam. Akukho nto irongo xa ngaba ndileli nomntu ndaze ndaguquka ndasindiswa. Nisahamba nami bangcwaliswa ngegazi. But uba ngaba ukulala kwam naye kuye kwanesisu, nisakhona, isisu yi-responsibility yesibini elandele sisono ndisenzileyo. So ukuphakamisa kwami izandla ndithi Yesu ndiyakwamkela is not enough. Isifo endisifumene ngesisono asinyangwa ile ndaba yokuba ndiye ndaphakamisa izandla nathi Yesu ndiyakwamkela. Kusekhona enye effort ekufuneka ndiyenzile even after le ndaba yokuxhoma kwami izandla.
yona le eye yangumphumela ayinyangwa uxhonywa kwezandla nje qha. Kanti indaba yoba bendihambile indaba yenguquko, kukhona ukunyangeka ebendinokufumana kumphumela wesisono ndisenzileyo. Kukhona ukunyangeka ebendinokufumana. So usigcina kule ndawo uSathana yokuba sisenze isono, sizoma ngaphambili sivume uba singaboni, asigcine kule ndawo yoba masingahlanjululwa ke esisono. Because the more ndingasihlambululi ndihleli naso, la consequence yaso ndisasenga embeleni wayo ndithetha ngalwimi zimbi. So uba ngaba usigcine kule ndawo yokusindiswa, asaya ekutheni sisiphendukele izinto esithe sazenza ezidinga ukulungiswa. Siphantsulela kwiqonga elenziwe nguSathane ngeetekisi ezinikwe nguThixo. Ncwadi yabagwebi chapter 17 verse number 1 to 3. Isihloko, uMikha nomLevi. Kwakukho ndoda ithile igama linguMikha, yayikwele ntaba kwaEfrayim. Yathetha nonina yathi, ngokuyawe ubelwe 11 lesiliva, ndakuva ushwabula. Ngokuya mama apha endlini wawusithi ubelwe isilver eziyi-1100, ndakuva ureleasa isishwabulo phezu komntu owebe ezisiliva zakho. You see, you must understand yobana akusadilwa nesono sokuba nje qha kulo mntu, because kukhona amazwi areliswe ngulo mama akhapha isono sokuba. Oh Jesus. Isizathu soba lo mzala athethe ngolu hlobo akoyikiswanga sisono soba, woyikiswe ngumphumela wempumamlomo kamamakhe amabele imali. Oh Jesus. I need to understand. Le nto abangela uba aguquke lo mzalwane akoyikiswa ngumphumela wokuba. Amen. Because ubumama ke bemebele wathula umama kathetha ngeyingabuyanga la ntetha. Oh Jesus. But into ebuyisa la ntetha ngamazwi esishwabulo. Athethwe ngumama wakhe phezu kwala mali ngenxa yobana le mali umama wakhe wayezoyenza nto ithile. Yes. Ngokuyawe ubelwe 11 lesiliva, ndakuva ushwabula. Yes. Kambe ke ikum lo mali yathathwa ndim. Ikum lo mali yathathwa ndim. Uyityile imali, but isishwabulo sikanina sisinde entloko. Oh Jesus. Simvumisa izono. Amen. So le mvuma zono ayiqhutywa inhliziyo eguqukayo, yenziwa kukusinda Kwesishwabula. na uthi yebiwa ndim la mali. Yes. Unina wamsikelela wathi, undikhoyo makakuthamsanqele nyana wam. Waza ke unyana lowo wayibuyisela kunina lo mali. Now into eyenzekayo apha, umama wothuswa
yimvuma kanyana. Wakhumbula uba amazwi endandiwathethile soze ndibasawabuyisela. Wenza ubuqhinga wahlisa intsikelelo phezu kwesiqalekiso singekasuswa isiqalekiso. Warhalela ukurivesa phakume ekuhlaleni kwakunobhuti mandingathi ngabafana ababesiba iinkukhu. Now njengoba besibeza inkukhu ilishwa lelokuba bahambe bebe umuntu ebe nako kwabo. So umama wakhe wadikwa ile nto yeenkukhu eziphelayo wathiya pha ehokweni yenkukhu. Now kuhambe kwahamba umama wabona unyana wakhe sele ekhonya njengenkukhu. Alright. Zange besadinga abuze uba ngubani lo utya inkukhu. Imiphumela yaveza into yoba inkukhu bezityiwa phi. Like I. Now kwenzeka into ekumila kunje apha. Oh Jesus. Umama ucinge ubunzima nemiphumela yamazwi awathethile. Wabesele efuna utsotsa isystem. Wabese ifuna ubypassa isystem. Oh Nkosi. Efuna ususa isiqalekiso kungekho muntu lenge emthini. Efuna ususa isiqalekiso kungekho gazi lika Jesu linokususa. Wabesele sithi uThixo makakusikelele. Uthi makusikelelwe umuntu olenga isiqalekiso phezu kwakhe. Oh Jesus. You see la nkonzo inkonzo eyenziwa sithi nokho nabantu abakwaziyo ukuvula i-insurance company. Now xa igqiba uvula i-insurance company afonele okhazini bakhe abeva kuthiwa baneswekile seyiphezulu ababhalise. After unyaka asweleke abesele eyoclaima. Awukube claimile athenge irice kuphela ayisepha. Asindwe sisazela soba ayiwanda le mali yokufa ayizuba nashwangusha na hakhe ndiyisendlini kaThixo ingxenye. Ndiyothenga intsikelelo ngenxenye yale mali. Nabo bubuphara benziwa sithi sisindisiwe. Oh Jesus. Siyayazi indlela esengayo but ikhesi yayo siyayosaba. So sizame ukubypassa isystem. Sithatha imali esiyaziyo sizoweshipha ngayo ekubonakala uba simazi. Oh Jesus. Because uba besimazi besingenomniko olihlobo lemali nathi esiyoyikayo. Nkosi Jesu. Sibona ngathi izosiletha lokumdaka. Siya kulo uclean ngaphezulu kwethu. Sithi mayiye kuyeke. Thina ayisifanelanga. Asifanelanga kulethelwa okubi yiyo. Mayilethele lo lungileyo okubi. Era nendikhala la ukuthetha ngayo namhlanje. Kukhona izinto ezingamelanga uyekwa zinjalo after sizenzile. Amen. Nihamba nami macwaliswa. Amen. Kukhona izinto ezidimanda ukulungiswa
ngenxa yegate eziye zayivula xa besizenza. Oh, Jesus. Ukuzenza kwethu zivule isango. So xa singabantu abanjalo soze sime sifaye nabanye abantu sithi xa sisindisiwe wasithakatheki. Because igate yokuthakatheka ivulwe ngobani? Sit. So asikwazi ukuzenza ezinye statements sibe bold sime. In fact nabathi abathakatheki sibabuza umbuzo because thina kusa sinemivumba emqolo sithetha ngalwimi zimbi izolo suke conferenceini. Oh, Jesus. Yintoni lento eyiproblem siphakamise izandla yaphela apho. Okanye uSathana wasigcina kule ndawo yoba sesabe ukuyihlambula indaba yoba bendisindisiwe. Kwakhona usifihlo ekhaya imali yesosi ndandithi angayiswekile yakwam. Okay. Andifunanga kuyihlambulula. Uba ndathatha imali yokufa eyinikelelwa abantwini uba kubhujiwe kulo mzi imali yekhandlela. Ndathatha le mali kuthiwa amawisile mayisovela apha ndayithatha ngoba umomdala kaloku ibinguye befele so ebengaziyihoya imali ibihlala kum. Ndinenhloni zoyihlambulula unknowingly uba ilifu lodla imali yokufelwa. Ndisenga kumbele wemali yokufa. And yet ndimane lisithi kandithethayo siyinzala kaAbraham sawuphela 70 years thina apha. Sawuphela 70 years, sawuphela 8 years. Akho umuntu ofe ipremature. Xa ukufa kunqunqutha sithi lizwi alinamandla. Siphume apha siye kuba profeti siyofuna into zonqamula ukufa kanti into yonqamula ukufa inhlambuluko. Ncwadi kaJoshua chapter number 6 verse number 17. Le ncwadi yaJoshua ibonakalisa imistake eyenziwa nguSirayeli. USirayeli xa iphuma eGibhithe uwele amanzi kabini. Amanzi oqala awawelayo kwakuthiwa lulwandle lubomvu awayesimbolize igazi likaJesu. Amanzi wesibini awawele iJordan awayesimbolize ubhaptizo. Now iproblem apha bawele iJordan inhliziyo zabo zingakhange ziguqulwe. Kuwele abantu emfuleni wobhaptizo bengaguqukanga. Inhliziyo zabo zisabawala ntwindala. Inhliziyo zabo zisathanda izithixo lantwindala. Inhliziyo zabo azikwakwazi ukwehlula phakathi kwento engcolileyo nento engcwele. Inhliziyo zabo zisafuna udibanisa engcolileyo nengcwele. Verse number 17 siswa. Isixeko nayo yonke into ekuso. Cela siswami. Cela ufunde. Cela omnyana nikhangelele isiXhosa esidala khona lento eniyifuna ngaSixhosa esidala. Isixeko nayo yonke into ekuso kufuneka zitshatyalaliswe impela. Yes. Zibe ngumnikelo kundikhoyo ngomlilo. Yes. Kurahabi kuphela iyenyukazi kunye nabantu bakowabo amabasindiswe. Yes. Kuba yena wazifihla iintlola zethu. Yes. Zeningathathi into ekufuneka itshatyalaliswe. Zeningathathi into ekufuneka itshatyalaliswe. Yes. Xa nenje njalo nozibizela intshabalalo ngokunokwenu. Yes. Nihlisele amaSirayeli ishwangusha xa ewonke. Ehlisele amaSirayeli ishwangusha xa ewonke. IsiXhosa esidala uverse number 18 yedwa. Kodwa ke zigcineni entweni esingelwe phansi. Zigcineni entweni esingelwe phansi.
nize nani nizisingele phansi ngokuthabatha entweni. Na ukuzinxulumanisa nento esingelwe phansi nani nenza njani nisingelwa phansi ningabantu bam bomnqophiso. Yes. Niwenze umzika wakwaSirayeli ube yinto esingelwe phansi. Yes. Niwuhlisele ishwangusha. Niwuhlisele ishwangusha. Now, verse number 1 ka chapter number 7. Lento bebeyinqandwa aba bazalwane babangayibi. Verse number 1 uthi ka chapter number 7 bayiba. Yabona la verse uzuyi understand. Kufuneka uunderstand lento ethi kukhona izinto ezinormal phezu komhlaba, kukhona izinto ezi-abnormal phezu komhlaba. Yabona uba ngaba uya endlini yomuntu wesiXhosa. Xa ufika endlini yomuntu wesiXhosa ufika khona imali eyisilver ebekwa apha phansi. Now, do you understand uba kwenzeka ntoni emntwaneni xa eyithathela imali wawothenga ngayo amalophisi? Because le mali ayoka makhosi. Nihamba nami. Le mali yeyesithixo, le mali yeyadimoni limbi. So othatha le mali akathathi imali yomntu. Uthatha imali yespirit esithile esincedisa lo. Yenza loo nto uba othatha le mali angaxabani nalo. Futhi noba lo angangayazi uba kuthathwe imali. Lo usafarisha ngenxa yothatha imali engeyo yamntu. Nisekhona abangcwaliswa ngegazi. Yenza lento into yobana wawukuyi-understanda u-understand uba kuyini ukuba umnikelo wenkonzo. Because mawuba umnikelo wenkonzo awumibali yabantu, uba imali yespirit ebesinikwa le mali. And then you expect uba ubomi bakho bube ngu-go well. Singangayazi siyinkonzo. Kukhona indawo uThixo kwaSirayeli ubanikeza umthetho uthi yonke into eliduna, which is yonke into eyi-first born kwaSirayeli kabani yam ndinguThixo. Ngamagama phandle uba ngabe inkomo yami iyazala, i-firstborn yale nkomo iyaphawulwa ibe kaThixo. Ayibotshwa naxa kuyolinywa le, because ayo kabani ayoyedwe kabani. Even if zingebiwa ezinkomo zalapha ekhaya, le ayiphandwa sithi, because ayo kabani iphandwa ngubani. Noba zingatshayiswa imoto, it is possible uba zife zonke zalapha kushiyeke le kabani. Because ayo yamntu le i-protection yayo ikubani. Now, I want us to understand lento ethi i-protection okanye i-ownership yalento ngubani bangcwele nguThixo. Therefore, nabani na owenza nothanda kule uba ne-problem nabani noThixo. Umntu akanokusiza nganto kule. NoweXhosa soza kusize nganto kule. Nomprofeti soza kusize nganto kule. Because le ifuna uba uze kuye uthi ndakwebela imali Thixo. Because you owner yale.
So uthi xa ithetha pha uThixo xa nizingena kweli lizwe lizongena kulo liyi-AI Masirayeli niyolwa zonke izinto ezipha zenizigugise nizitshabalalise. Why? Because asikulungelanga ukuthathwa ngabantu abahamba nam, ngoba zona zifana nemoto eyivan ene-exhaust edumayo eqhuma kakubi. Ngoku ndihamba nani ndinguvumbeli mnandi, le inguvumbeli ibi phakathi kwenu. In fact ukuhamba nani nina lesisithuko kum ndinguThixo. Ayibona iproblem? Andiyi-understand. uSawule uthi uThixo makahamba ayotshabalalisa ilizwe lama-Amaleki. Atshabalalise nosana oluncancibele ikati yakhona. Ithi iBhayibhile uSawule wabatshabalalisa bonke abantu, wabona iigusha zakhona zityebile neebhokhwe zakhona zityebile, wathi ezi singazisebenzisa ukuyonqula uThixo. So uthatha izinto uThixo athe mazife, uthatha zona uyahamba uyonqula ngazo uThixo ophilayo. Oh Jesus. Uthatha izinto ezinombalo red ezibhalwe for destruction. Oh Jesus. Uthatha izinto esele zigwetyiwe kodwa ezi azilungelanga nabantu, zifanele ukutshatyalaliswa. Uba ngaba khona into eziyilungeleyo zilungile zinhle xa sivuthe emlilweni. iBhayibhile ithi wathi mayesijonga uSawule wabona uba yhu singamkhonza kakuhle uThixo masimkhonza ngezi. Masinomkhonza ngezi angakhonzeka. Ngakhonzeka sinomkhonza ngezi. Makabonge uJesu. Sengathi ndikrutha ngesuthi endiyazi uba yama-Amaleki lesuthi. Qha ukhonzeka kakuhle uThixo xa ndinxibe yona. Jesus. Ndiyayazi uba lesuthi ifanele ukutshiswa. Ndawukube ndingumntu omtsha, ndawukube ndisisidalwa esitsha, iba ntle lesuthi mayivuthe emlilweni le. But ndiyibona into entle ndinokumkhonza ngayo uThixo. Yisign leyo ebonakalisa uba ndimazi lo ndithi ndifuna ukumkhonza. Because akakhonzwa ngezama-Amaleki uThixo. Oh Thixo, uyayazi nje le moto uba yeza njani, nami ndiyayazi. Xa indenza ndifike early nje enkonzweni. Uba ndingangabi nayo le moto kungakubi ukukukhonza. Makabonge uJesu. Amen. iBhayibhile ithi bathatha izinto lisikizi phambi kukaThixo, izinto emazisengelwe phansi, bayonqula ngayo uThixo omakaphakanyiswe. Besazi bona uba sawukuzimanya nezi nathi kuthiwa masisengelwe phansi. Now the question is, angaba sizidibanisa noThixo sithi makenziweni uThixo. Ezi zinto kuthiwa zizinto emazisengelwe phansi. Abantu abahlangana naso kuthiwa nabo mabasengelwe phansi.
uThixo xa simhlanganisa nazo sithi makathiweni. That is why iyi-challenge kuThixo loo nto. Siyamchallenge sithi Thixo ndizawukhonza ngale nto because ndifuna usengeleke phantsi. You are too high. Hlela ngezantsi. Ngoba ndifuna ukukhonza ngale yama-Amaleki. Ndifuna ukukhonza ngale ndazi kahle. Uba inhle mayivutha umlilo le. Verse number 1, chapter number 7. Oh, chapter number 6, verse number 18. Verse number 18. Kodwa ke zigcineni entweni esingelwe phansi. Yes. Hlaze nani nizisingelwe phansi ngokuthabatha entweni esingelwe phansi. Hleze nani nizisingele phansi ngokuthabatha entweni enze njani? Singelwe phansi. You see, akukho rongo ukuba ndithathe ifoto ndifote ngecamera phone. Ndihambe ndoyihlambisa apha etown. Nema namba ngcwele. Ndidibane nawe endleleni eyekhaya. Ndiphethe ifoto yami ebendifote ngayo. Nisekhona. But ukudibana nami ndiphethe ifoto eqale yathandazelwa. Kwathiwa le ifoto mayibenze njani? Mayibagcine bathwale le. Ayisosono sokunqula uThixo nje qha. Isithixo qha into ohlangabezana nayo kulo meko. Because uthathe into ekuthiwa mayibizwa inesiqalekiso. So iproblem yakho ayisosono sokunqula izithixo nje qha. Nisekhona? Awucabani noThixo ngabona isithixo nje qha. Kunezwi elithe kunesiqalekiso esikuneshwangusha ekhonza uThixo. Because kunefoto ahamba naye aphi bambi khona uyithatha kulanda wayithatha kuyo azongena naye endlini kaThixo ifoto. Acinge into yokubana ukungena nefoto is just ukungena nefoto endlini kaThixo unknowingly. Uba uthatha into ekuthiwa mayisingelwe phansi azokhonza ngayo uThixo uthemba kaphakanyiswe. Acinge into yokubana isono sakhe ukuba nefoto epokothini. Angazi uba all along esithi we glorify ubiza uThixo ngesona sithuko sasikhulu. Ufana nomuntu oxhela ibhokwe yesiko. Just afake i-SMS asendele uJesu wathi ngicela uzodla nami kule bhokwe. Ufana nomuntu ongaze kuthi akuthiwa ezulwini kudliwa isidlo senkosi athi ngawumeke ndiyobiza uSathana azodla naye kwesidlo senkosi esingcwele. Because akakwazi ukwahlula phakathi kwento engcwele nento engcolile. Nansi lento ndifuna siyibambe namhlanje uba kunezinto ezingapha kosono ezenza ubuhambe enhluphekweni usindisile. Ngesizathu sokuba wenze into uthuke uThixo unknowingly. Sisekhona. Siyakuthandazeni ngoku. Akazange athembeke amaSirayeli kumyalelo kaNdikhoyo Yes. wokuba angathathi into
kufuneka itshatyalaliswe eJeriko. Yes. Umfo owawudelayo lo myalezo nguAkana, unyana kaKami, umzukulwana kaZebhedi, wakwaZera, wesizwe sakwaJuda. Mamelani bangcwaliswa. Because of ixesha lami elincinane. Andithandi ukuba kude kuyobethu 8 ndime kule ndawo. Usathana ingozi anokugcina kuyo. Yingozi number 1 yokuba akugcine ekosabeni ukuhlambulula. Ngesizathu soba uthembe into yobana the more esisono usifukamile ungasihlambululi osenzayo kanye owawusenzile. Umvuzo waso, ububi baso uxhamla kubo uthetha ngalwimi zimbi. Because noba ungaya emizini yabantu abasindisiweyo wofika khona izithombe zikaJesu phi ezindlini. Izithombe zikabani? Phi Ezindlini. wofika khona uJesu ophethe itakane pha. uJesu ophethe ntoni? Jesus. Wenza kubethu uthanda uThixo unknowingly uba sisono nesiqalekiso. Oh Nkosi. Noba ngasindiswa axhoma izandla izono zoxolelwa kodwa isiqalekiso somuntu olengisa umfanekiso kaThixo. Because incwadi yamaHebhere ixa ithethayo baye babona incwadi yamaRoma 1 verse number 22 baye babona uThixo ongagugiyo bamenzela imifanekiso egugayo. So the more lo mfanekiso uguga because awuthekwe ngutata omkhulu ngoku sewude wanezitshele uyabonakalisa into ethu uJesu unjeya. Abantu abangena ngomnyango babona uJesu unjeya. Because ndiye advertise ubunjani bakhe. Ndisisithuka Thixo ndisibiza ngaye. Usigcina kule ndawo yoba masisenze sivume ukusindiswa sizogqiba singahlambuluki. Ngoba uyazazi uba phakathi kwezinto esinokuzihlambulula kunezinto esinokususa isiqalekiso esihamba naso sithetha ngezilwini. Because kumele uyi-understand le nto ethi khona abantu abangathakathekiyo uba i-aplaya kobani. Ngobani abantu abangathakathekiyo. Because uSathana xa inento kwam enento phaa ikhaya akakwazi ungangena phaa ikhaya. Because uneproperty ephi? Masifunde verse number 19 sithandazele phezu kwakhe. 19, 20, 21. 19, 20, 21. Chapter 7 siswa. Wathi kuye uYoshua, Wathi kuye uYoshua, mfo wam, mzukise undikhoyo uThixo kaSirayeli, uzityande igila kuye. le ndoda ihamba namaSirayeli nayo ingumSirayeli. Ihamba nabantu bakaThixo nayo ingumntu kaThixo. Oh Jesus. Indoda yomnqophiso nayo. But iproblem ihamba nezinto zasemzini. Yes. Uyivume into oyenzileyo, ungandifihleli. Uyithi into yenzile? Yes. Wathi uAkana, kuyinene ukuba ndimonile undikhoyo uThixo kaSirayeli. Yes. Yiyo ke le into endayenzayo. Nansi ke into mna endayenzayo. Phakathi kwa Nansi into mna endayithini? Yenziwe endayenzayo. ndim le. Amen. Nansi mna into endayenzayo. Uyazinyanga la mzalwane. Because iproblem yezi zinto ndithetha ngazo awudingi kubaqalekisa abantwana obazeleyo xa unezinto ezinjengezi ndithetha ngazo. Oh Nkosi.
bancanca kuyo le umbrella yakho automatically. Jesus. Ifamily yam akudingi uba ndiyiqalekise. Incanca kuso isiqalekiso. Ayidingi uba ndihambe ndiye kwamhlaba uyalingana. Futhi nabathakathi belali bayema barelaxe bahoye eminye imizi. Siye sibaphungulela umsebenzi. Because akosidingo sowabasilwe because sizilwa thina. Because sinezinto ezingezo zethu kuthi. Abathakathi belali bayarelaxa. Xa kubalwa imizi emayanjele kuthiwe no ungayi pha kulomdludlu. Masingasihluphi ngosihlupha ngapha. Into abasenza yona ilikhulu kakhulu kunebe sinobenza yona. Because bona baxabani nathi baxabana noThixo wabo. Ngokugcina into zethu ezindlini zabo. Ngokukhonza uThixo wabo ngezinto zethu. Because ndiyayazi uba ndayifumana phi le iPhone ye-38,000. I know exactly uba ndayifumana phi. Oh Nkosi. I know exactly uba ndayichola phi. But into endingazukwazi kukuphulukana nayo. So I rather worship my God with it. Oh Nkosi. I am telling you, into noyenziwa ngumthakathi incinci kunale izokwenziwa nguThixo. Nkosi Yesu. Because akho sithuko singaphezulu kwesi unomthuka ngaso uThixo ngaphezulu kwesi somthuka ngaso. Akho sithuko singaphezulu kwesi unomthuka ngaso. Nansi ke mna into endiyenzileyo. Phakathi kwamaxhoba ndabona umnweba omhle owenziwe eBhabheli. Ngokuya besisengapha sinyeka baptizwa sengapha. Ndiye ndabona umnweba omhle ndibona ingubo ezinhle. Ndaziba. Bona impahla ebintle yexabiso ndayiba. Yes. Nesiliva ebunzima buzikilogram ezimbini. Nemali ndayiba. Kunye necwecwe legolide. Negolide ndayiba. Elibunzima bungaphezulu kwesiqingatha sekilogram. Yes. Ndazinqwenela. Yes. Ndazithatha ke. Yes. Naziya zombelwe phaya endlwini yam. Utaziphi? Naziya zombelwe pha endlini yam. Isiliva yona ingaphansi. Hallelujah. Uthi namzalwane uthi naziya phi? Endlini yam. Ziphi ezakho? Ziphi ezakho? uAkhan uthi ezakhe ziphi? Sendlini yakhe. Ziphi ezakho? Oh Jesus. Owazi kakuhle into yobana andimkhonzi ke ngalele ndiyayazi le iphi. Nkosi, iphi. Bangcwaliswa ngegazi. Soze ndithatha inkumpa endandiyinxiba xa ndandiyogqekeza ngonaniliphara ndide ndiyibise igama ndithi ngusiyabangena. Alright. Ndisogqiba xa ndizokhonza kunetha ndithwale the same nkumpa Oh, ndizokhonza ngayo uThixo. I cannot. Akwenzeki. I cannot. uAkhan uthe yakhe iphi isendlini yakhe iphi eyakho. Oh Jesus. Iphi eyakho. Awudingi mthakathi. Akho nto uyidingayo. Udinga inceba kaThixo. iBhayibhile kayithetha ithi izane sibonisane. Amen. Noba zingqombela zide zanje Oh ngegazi Jesus. ziyahlanjwa. Sibonisana. Ziyahlanjwa. Amen. Izane Oh, zithetha Jesus. thethane. Amen.
uzawuthetha nami ndithethe. Yeah. Awuthuli unezinto zama-Amaleki. Oh, Jesus. Izanaso izasibonisane. Amen. Come, let us reason together. Hallelujah. Siyahlanjwa Jesus. noba zinqombela. Amen. Amen. Uyawubenzela inceba nabasemva kwakho. Oh, Jesus. Uyawubenzela umusa nabefamily yakho. Wawukubukubheza ama-Amaleki. Oh, Jesus. Oh, yes, Lord. Simekanye abathandekayo. Ukulalelwa kwesinye isikhathi ubiza ukuphila kwethu. Uyalalelwa. Uyalalelwa. uNkulunkulu. Ukulalela kwesinye isikhathi ubiza ukuphila kwethu. Uyalalelwa. uNkulunkulu yena ukulalela yena kwesinye isikhathi ubiza ukuphila kwethu. Uyalalela. Baba wethu onamandla onke, awufuni minikelo yethu kodwa ufuna sikumamele, senze ukuthanda kwakho. Awuthetha ufuna bakumamelayo. Thixo wethu onamandla, yasinye isikhathi ukumamela wena kubiza ukuphila kwethu. uNkulunkulu wethu onamandla, kubiza ukuzincama, kubiza ukuzidela. Abawethu onamandla onke, kuba ngathi siyalahlekelwa kanti siyazuza wena. Ithi indoda ekwazi kakuhle ithi ngenxa yokogama
kukaJesu nalahlekelwa zizinto zexabiso. Baba wethu onamandla, siza kuwe wena ohlatywa ngenxa yempilo yethu. Siyazincama, sizincamela wena. Enkosi ba, Nkosi Thixo wami, Nkosi Jehova amandla, sibona indoda enguSawule eyathi seyidistroyile yakhetha into ezithile uma ihlangana noSamuel. Baba wethu onamandla ibhiyoza ithi Yehova undihlangule. Uthi uSamuel zenza ntoni lesi sikhalo esikhalayo? uYehova uthanda ukuthotyelwa ngaphezu kweminikelo. Siyabulela Thixo wethu onamandla. We give for the glory. Oh, Jesus. We magnify your name. Oh, we bless you, Lord. Oh, siyabonga. Sikhethe ukukumamela. Bless you, Lord. Sikhethe ukuluza. Oh, yes, Lord. Kodwa senze uthanda kwakho. Oh, thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Lukhangela kuwe. Lukhangela kuwe. Khangela Fana Ye Calvary ukholo lwami lona Defendi kandazani Defendi Susa Susela namhlakela benza wakho Nkosi yami sivala amehlo wethu phambi kwenkosi endicela uthandaza nabantu abathi Nkosi uthethe nam. Oh, yes, Lord. Zikhona izinto ezithi nje bokushunyayelwa nje ziyavela ngabo bantu qha endifuna ukuthandaza nabo. God bless you baba. Suka nje esitulweni ungablibazisi, landele inhliziyo yakho ngoba uThixo uthethe nawe. Just come forward. Lithuba lokwenza, lithuba lokuresponda, lithuba lokuba umvumele uThixo. Paul uthi ngenxa yokonganyelwa kuKristu izinto ebezinexabiso empilweni yami. Eluthandaza abo bantu namhlanje abathi Nkosi ngiyavuma zikhona izinto endifuna ukuzilungisa, zikhona izinto endifuna ukuzihlambulula, zikhona izinto ezikhoyo. Phakamisa izandla zakho zosibini phambi kwenkosi, vala amehlo akho. Lethuba lokuresponda emveni kokuthetha kukaThixo ngegama lenkosi yethu uYesu. uThixo xa ithetha kuyarespondwa, xa ithetha uThixo uyasatyelwa, xa uThixo ethetha akalwi nabantu, bonisana nabantu, kodwa umthetho kaThixo xa uthe waliva lahlabanisela impilo yakho lanezinto elizithetha nawe, mvumela uThixo akusebenze. Lolu izandla zakho sithandaze, oza faka fulano zothandaza, sithandazele lamadoda elolu izandla zawo lapha. Sivala amehlo ethu sonke phambi koThixo. Xa lithetha liyaphengulula makholwa, xa lithetha liyayembula inhliziyo yomuntu, xa lithetha linezinto elizenzayo ilizwi loThixo. Ukhona ulapha etenteni, mhlawumbe uYesu akekho, wawuke wasindiswa washayeka, nawe ndiyacela ujoyina aba bantu. Ukhona ulapha etenteni uphila ezonweni zakho, uYesu awunabudlelwane naye, mhlawumbe wawuke wamamkela uYesu, wahamba wawa wabetheka, namhlanje buyele ekhaya ingekavala umnyango. Cela uthandaza nawe ngegama lenkosi yethu uYesu. Suka nje esitulweni ujoyina abantwana baNkosi
asebelapha ngaphambili ngegama lenkosi uYesu Kristu waseNazaretha. Sebekuphekile abo abalaphaya, sebekuphekile sebekuphekile abalaphaya abalaphaya, sebekuphekile sebekuphekile abalaphaya abalaphaya, sebekuphekile khaya sebekuphekile abalaphaya. Thank you, Jesus. Sebekuphekile sebekuphekile Jesu abalaphaya cela selula izandla zethu etendeni sesiyathandaza. Oh, siyabulela Jesu, siyabulela Nkosi yamakhosi, siyabulela ufanelwe udumo, ufanelwe inhlonipho, ufanelwe kubonga, ufanelwe udumo, uThixo ohlala namandla. Siyabulela, siyabulela, siyabulela. Hallelujah, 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 hallelujah. Sibonga ukuthanda kwakho, sibonga umlomo wakho, sibonga izwi lakho. Izwi lakho linamandla, izwi lakho liyaphila, izwi lakho libukhali, lifana nomkhonto. Siyabulela, siyabulela Jesu, sibonga ukweyikwa, sibonga uqalwa, sibonga udelelwa. Naba abantwana bakho bese kuwe, bese phambi kwakho Baba wethu onamandla. Sibulela ukuvuswa kwesazela, sibulela ukuthetha kwelizwi lakho. Baweyingcwele siyabonga, siyabulela Jesu, siyabulela Nkulunkulu. We thank you Father, we thank you Master. Bethi impilo zabo bese kuye nje Baba wethu onamandla. Isigqimo abazosenza kule ndawo bangasijikeli konke enhliziyweni zabo bese kule ndawo. Baba wethu onamandla, ubakhumbuze nezalibalekayo. Baba wethu ongcwele. Oh, we thank you Jesus. Qeda lo umamelelo, hlele ekhaya Baba wethu onamandla. Father, we thank you. Sibonga umusa, sibonga umabalo, sibonga umathini, siveza indaba kalixesha icebo sekho, sibonga ufa indaba ezilohlobo. Father, we thank you in Jesus' name. Nkosi ngoka kamhludlu kawuthatha utata lo uzawuthi qhitwe yakhe nawe mfowethu thatha indoda le
beke nje lento inkosi eyithethileyo nawe phambi koba ugode ukuyolala uGabagaba sebekubhekile